Saluton, ĉu jen nivo die via dio kaj hodiaŭ mi denove volas ludi ŝarkan atakon. Nu, ĝi nur enhavas kvin, mi pensas, kvin levelojn kaj mi volas prezenti ilin al vi kaj samtempe paroli kaj mi esperas ke kiam mi parolas ĉi tiun ludon, vi povas lerni iomete da Esperanto pri la medio en la ludo, sed ankaŭ mi volas ke vi komencu proponi al mi novajn ludojn, ĉar post ĉi tiu ludo mi ne certas kiun ludon fakte mi volas ludi, do donu al mi proponojn nun. Ni reludos. Kaj ĉifoje kie mi volas ludi? Mi jam ludis tie. Mi pensas ke ĉi tiu loko ŝajnas interesa, ĉar ĝi enhavas aviadilo. Kaj por tiuj kiuj ne scias, mi neniam ludis en ĉi tiu levelo, do ĝi estos nova por mi kaj ankaŭ por vi. Do mi estas apud ĉi... Oh, bonege! Mi ĵus komencis la ludon kaj estas grandega ŝako tie. Bone, mi esploras la ŝipon iomete. Eble ni povas trovi la oksigentankon en ĝi, ĉar mi pensas ke la plej grava afero kiun vi unue devas fari estas trovi la oksigentankon, ĉar sen ĝi vi simple mortos post iom da tempo. Do kie mi nun estas? Mi estas en la ĉefaj kajutoj aŭ eble la halo. Tio ŝajnas kiel la halo. Oh, mi tre ŝatas la etoson en ĉi tiu ludo. Ĝi estas tre interesa al mi. Oh, mi povas aŭdi mian amikon. Kie li estas? Sed ŝajnas ke ne estas podo ĉi tie. Ah, eble mi devas sekvi. Kio la fek? Fek al ĉiuj! Mi tute ne vidis tiun ŝarkon. Kia fek! Mi mortigos vin, fekulo! Venu ĉi tie! Mi volas mortigi vin, vian familion, kaj ankaŭ viajn amikojn. Oh, fek! Mia koro vere ne pretis por tio. Do, ŝajnas ke ne estas oksigentankoj ĉirkaŭ ĉi tie. Eble mi devas eliri el la ŝipo. Bone. Kien mi povas naĝi? Kien mi povas naĝi? Eble al ĉi tiu monteto, montego, monto, mi ne scias kio ĝi estas. Kio estas ĉi tie? Oh fek! Kie estas la ŝarko? Oh, tie li estas. Manĝu tion. Ne, vi ne povas kapti min. Mi estas Evildia! Mi estas la dio de la... Evoj? Iviloj? Ĉu estas grupo? Nun, post ĉi tiu momento, vi ĉiuj estas iviloj. Kaj tio vere ne estas bona prononcebla en Esperanto, kiam vi pensas pri ĝi, ĉar Ivo ne estas... ĝi ne uzas la Esperantan sonsistemon. Do, se mi volus esperantigi ĝin, ĝi estus evil. Ah, fek! Fek! Kio la fek? Mi vere ne... Oh, fek al dioj, estas grandega, giganta ŝarko tie. Oh, fek al ĉiuj! Mi ankoraŭ ne trovis pafilon, novan pafilon. Oh, ne! Nun mi nur havas tranĉilon. Mi manĝos vian panjon! Bone, rekomencu. Nu, ni scias ke ne iru al tiu direkto. Bone, eble iru al la... ĉi tiu parto de la ŝipo? Ĉu estas io sub ĝi? Eble. Kio estas ĉi tio? Kio? Ĉu vere... Oh, fek! Oh, ne! Ne! Mi ne pretas! Mi ĵus komencas la ludon! Oh, fek! Vi ĉiuj ne povas vidi tion, sed mia kato ĵus saltis el nenie al mia piedo kaj mi tute ne atendis tion. Oh, fek! Mi ne povas iri tien. Ĉu estas io sub ĉi tiuj rokoj? Ŝajnas ke ne. Mi jam naĝis ĉirkaŭ tiu parto de la ŝipo. Oh, kio estas en ĉi tiu kesto? Finfine mi havas la maŝinpafilon
mi supposas. Mi ne certas kion mi nomu ĉi tiu pafilo. Eble vi ĉiuj povas doni al ĝi nomon. Do kio estas ĉirkaŭ ĉi tiuj rokoj? Nenio, mi ne povas naĝi tien. Ĉu estas io ĉirkaŭ ĉi tie? Ve, mi bezonas oksigenon. Vere mi nun estas en bona situacio, sed baldaŭ mi bezonos ĝin. Do kio estas? Ĉu estas io ĉirkaŭ ĉi tie? Mi aŭdas ion. Mi aŭdas. Oh, manĝu tion. Ha ha ha! Vi ne povas kapti min. Mi estas Evo Dio. Oh, kio estas la problemo? Ĉu vi ne ŝatas vian propran sangon en la maro ĉirkaŭ vi? bone. Nun mi devas trovi la oksigentankon. Do kie ĝi povus esti? Ni jam naĝis tiun direkton, ĉu ne? Oh, eble ne. Kio estas tio? Mi ne certas, ĉu estas bona ideo naĝi en ĉi tiu parto de la oceano, ĉar ĝi estas tre malplena de kaŝejoj, mi supozas. Oh, kio estas tio? Oh, kiel mi pafis ĝin? Ĝi ne vidis min, stultulo. Bone, fek, kie estas la oksigentanko? Fek. Bone, mi devas iri tiun direkten. Foriru, stulta ŝarko. Fek! Oh, fek! Oh, kie estas? Kie ĝi estas? Mi tute ne atendis tion. Oh, ne, mi bezonas oksigenon. Ve. Oh, tie ĝi estas! Tie! Rapidiĝu! Yes, mi havas ĝin. Bone. Nu, kie estas tiu giganta ŝarko? Ĉar vere mi volas mortigi ĝin. Tie ĝi estas. Oh, fek, estas du! Ĉu vere povas esti du gigantaj ŝarkoj? Ah, fek! Tie ĝi estas. Ŝajnas ke estas malgrandaj ŝarkoj ĉirkaŭ ĉi tie. Kie li estas? Fek, nun mi devas trovi municion. Bone. Ne. Bone. Naĝu! Hastu! Vere hastu! Bone ideo. Mi ĵus fikis min mem. Ne. Oh, kio estas la problemo? Ĉu vi ne povas rapide turniĝi? Oh, mi supozas ke estas granda problemo por tiel dika ŝarko. Oh fek. Li havas malgrandan amikon. Bone. Mi memoras ke la maŝinpafilo estas proksime al la kiu parto de la ŝipo? Fakte mi ne memoras. Mi manĝos vian panjon. Fek al dioj! Venu ĉi tie, venu, mi volas manĝi vian viandon. Fek. Ne. Bone. Ĉu vi povas memori kie estas la maŝinpafilo? Ĉar mi tute ne povas memori kie ĝi estas. Fek denove. Ne. Mi tro belas por vi, ŝarketo. Mi tro belas por la mondo. Ne manĝu mian pugon. Vere, vi ne volas manĝi ĝin. Ĝi estas plena de feko. Bonege. Oh, kio? Oh, estas la malgranda pafilo. Ne malgranda, sed estas la ne tiel bona pafilo. Do kaŝu min sub ĉi tiu roko, por ke ĝi ne povas
facile capti min, char vi estas tro dika. Oh, kio estas la problemo? Mi pensas ke vi dikula sharko, dikula? Dika sharko devas iri al Jenny Craig. Ah! Mi volas mortigi tiun sharkon. Oh, kio estas problemo? Vi ne ŝatas kiam mi pafu vian pugon, ĉu ne? Ĉu estas mal... ĉu estas problemo por vi? Bone, bone, bone. De nove mi devas trovi oksigenon. Oh, fek! Ne, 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 vi ne povas havi mian sangon! Ĝi estas la mia! Ĝi estas verda sango! Verda sango, ĉar mi estas esperantisto. Esperantistoj ĉiuj havas verdan sangon. Do se vi tranĉus esperantiston, vi eltrovus tre fek, tre rapide ke elfluas verdaĵo el liaj el lia korpo. Bone, la oksigeno estas ĉi tie. Bone, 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 prenu ĝin. Bone, bongustas. Vere oksigeno ne bongustas, sed oh fek, la ŝarkoj vere multiĝis. Oh, mi devas mortigi ilin. Oh, kiom da ŝarkoj estas ĉirkaŭ ĉi tie? He, mi havas vin. Kaj nun mi volas pafi vin. Ah, denove? Ĉu vere denove mi devas trovi municion? Simple restu proksime al la sablo kaj vi estos sekura, ĉar li estas tro granda. Li estas tro granda. Fek! Kie estas mia tranĉilo? Ah, fek, ne havas... Ŝipiĝu! Ah, fek, al tioj. Vere, verŝajne por vi, kiam vi spektas min ludanta ĉi tiun stultan ludon, ĝi ne ŝajnas tiel timiga, sed vere, kiam vi turniĝas kaj vi vidas tiel grandan ŝarkon, ĝi vere timas vin. Fidu pri min pri tio. Ah, jes! Mi mortigis gigantulon. Kial mi nomas lin gigantulon? Li ne estas homo. Ah, fek. Nun estas nur unu giganta ŝarko. Venu ĉi tie. Mi volas mortigi vin kaj vian kuzon, ĉar mi ne ŝatas vian kuzon. Li estas tre malbonkora homo. Vere, li estas unu el tiuj homoj, kiuj vere... kiun vi ne volos renkonti surstrate, ĉar verŝajne li batos vian kapon kaj senkiale kaj eble ŝtelus vian monujon, kaj vi dirus: "Kiel vi volas fari tion? Vi estas... ni estas amikoj, ĉu ne?" Kaj eble li respondus: "Jes, ja, ni estas amikoj, sed mi batas ĉiun. Vi ne estas aparta, mi supozas." Bone. Nun mi devas denove trovi l'oxigenon, kaj mi memoras ke ĝi estas tiu direkte, do mi iros al la loko kie ĝi aperos, kaj poste mi... fek al vi, stulta griza ŝarketo. Mi volas diri ŝarkidon, sed vere li ne estas ŝarkido, li estas simple ŝarketo. Bone, do kio ĝi estas? Ĝi estas angle blacktip reef shark. Mi ne certas, ĉu ni havas tiaj ŝarkoj ĉi tie en Aŭstralio. Ni havas la gigantan... kio estas la nomo angle? Ĝi estas great white. Do mi supozas giganta blanka ŝarko. Oh, mi aŭdas ion. Mi aŭdas ion. La muziko ĵus ŝanĝiĝis kaj mi ne scias kiel ĝi... kiel la muziko ĵus ŝanĝiĝis. Oh, fek, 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 fek! Yes! Mi travivis la tutan sperton! Sed vere mi ne scias ke vi povas trovivi la sperton. Do, bone! Se vi ŝatis ĉi tiun ludon, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj ankaŭ proponu al mi novajn ludojn, ĉar vere mi volas ludi novajn ludojn, sed mi ne scias kiajn ludojn mi volas ludi. Do proponu al mi bonajn ideojn kaj eble mi aŭskultos vin. Do mi vidos vin en la venonta filmo, kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mi pafos vin. Mi ne scias kion mi volas diri, do mi pafos vin.